birthday. Ingat ka palagi. Kiss, kiss, hug, hug. Kiss sabay hug. Roy, happy birthday, Roy. Bait naman na naman. Salamat ka naman. Ulit, ayusin mo. Roy, happy birthday. Sana hindi ka na lagi nila. Salamat. Roy, happy birthday. Mama, Jude. Happy birthday. Take care. Pare! Uy, happy birthday ah. Ingat. Oy, happy birthday. Tatawa naman ako. Lagaan si Erika. Yun lang. Sige, bye. Happy birthday. Happy birthday, honey. Magpapakabait ka. Lagaan mo si Erika. Yo, Roy. Happy birthday. Ayun. 19 ka na daw. Yun, ingat lagi. Tapos, talagaan mo si Erika. Yun, ingat lagi. God bless. Take care. Ay. Hi Roy, happy birthday. Actually, hindi ko alam kung ilang taon ka na. Ano ba dapat ko sabihin? Siguro, huwag ka na magpa-late, pumasok ka lagi. Yun. Tapos, pwede bilis-bilisan mong kumilos. Kasi ang bagal mo eh. Yun lang, happy birthday, God bless. Uy! Oy, paring Roy! Happy birthday! Ano ba? Basta pakabait ka ha. Makinig ka lagi kay Erika. Para din sa'yo yun. Saka, yun, pakabait ka lang. Birthday. Hi Roy! Happy birthday! Ninong Roy, hindi mo ko binigyan ng regalo ng Pasko. Happy 20th birthday, di ba? 20 na siya! 19. Ay, 19 lang ba? Hindi. Di ba 20 ka na? Sige, happy birthday na lang. Pumasok ka na palagi. Yun, ingat. Ikaw pala, Aling Roy. Happy birthday. Oh, I mean, ilang taon ka na? Oh, napayos. Joke. Paring Roy. Sa oras na to na nakikinig ka sa akin, matatawa ka. Sigurado. Kahit wala. Yun ba? Kuya Roy, happy birthday. Tsaka si Kuya Glenn, birthday na rin. Bye-bye. Hi Roy, happy birthday. Ayun, sana magtagal kayo ni Erika. Tsaka, be good boy. Yan, binata ka na. Bye, mga love you. Birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Thank you very much. Happy birthday! Uy, Roy, happy birthday! Sana marami pang birthday dumating sa'yo. Tsaka magmamahalan kayo ni Erika. Pag mag-away kayo, bati ulit. Ha, sorry agad. Bye-bye. Happy birthday ulit. Wapo, sir. Ano yan? Lobat ako magpupunan. May regalo sana ako sa'yo eh. Kaso naiwan ko sa bahay. Happy birthday na lang. Hi Roy! Happy birthday! Sana matulog ka na ng energy para kay Erika. Ang cute-cute mo! Bye-bye! Birthday! Birthday mo daw? Happy birthday. Wish you all the best and more birthdays to come. Happy birthday ulit. Love you. Hi, Roy! Happy birthday! I love you, honey. Hi, honey! Happy birthday! Wish ko sa birthday mo, saan magtagal kayo ni Eka. Tsaka dapat magpataba ka na. Pwet-pet mo na kasi. Kwento mo talaga siya eh.